TTAADC ni Katal CEM ni Smai Tangkha Boromgonang Runel Deb Borma tei EM mongoi tini Smai Tangkha Boromgonang CK Jomatia TTAADC o omono puila tabukni youths eba sikla rokno shebrewui tongo bubagrani wanchungmung bubagrani chatyokmung bai bubagrani naharmung bai no CEM ni barja eba achuk thairi jakha Boromgonang Runel Deb Borma no bwskangni sikla youth chongni bagui wansugui no bubagra samung tangui tongo omhaiklai no sikla youth rokno sebo ribui tongo bubagra tei CEM Runel Deb Borma no bini achuk thaio achuk rijakha tini khatung khajani bisingtwi kwbang MDC rokni manjakmung bai tei EM CK Jomatia ni manjakmung bai MLA tei montri rokni manjakmung bai bini achuk thaio lagi aboni agulo aino hayang koinai khoroksa khaiye aboni agulang koinai chini EM MDC chini Boromgonang sar CK Jomatia no khoroksa khayang joto Boromgonang ni bumung sanai aboni agulang koinai chini MLA Juprahastini chini Boromgonang sar Ronjit Deb Borma no koinai bini achuk thai phai achuna bagai haino hai aboni agulang koinai chini Boromgonang MLA sar Biswajit Koloi no ang koinai achuk thai achuna bagai aboni agulo aboni agulang koinai chini Boromgonang sar BK Rangkhol no bini achuk thai phai achunan bagai ang koinai haino hai joto no yakha khorobai Boromgonang no lamsoi ang haino hai koinai chini Boromgonang MDC Boromgonang Komol Koloi no achuk thaio khai achunan bagai haino hai ang koinai chini Boromgonang MDC Robindra Deb Borma no Boromgonang mojang Robindra Deb Borma sarnang koinai bini achuk thaio achugui pangano mojang haino hai joto Boromgonang no lamsogui jung palka joto na yakha khoroblai no Boromgonang no lamsogui jung tabuk jini Boromgonang songno khoroksa khai jini khumbo job tai boromno khumbo job ya pharui borom ya pharlainai jini volunteers mang koinai